Ond os fatha croeso cynnes i chi ein oedfa ni heno yn enw'r arlydd Iesu Grist. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi gyda ni fel hyn ar Nos Sul. Emyr sy'n arwen ni. A ni'n cael bendith yn barod o gliwer y gair yn cael ei esbonio heddi ac ni'n dymuno'r un peth eto heno trwy ras Duw. Cofio am Emyr hefyd, o'n i'n sôn bore yma, yn mynd fori i wyndigaethu yn Bryn y Groes yn y Bala. Mae cynhadledd gweinidogion ac Emyr sy'n anerch. A ni'n dymuno bod Duw ni gadw fe ac i ni ddefnyddio fe. Ac yn dod ar fendith o'r wythnos nôl yma dros y dyddiau sy'n dilyn. Mae paned ar ôl roedfa, croeso chi ymuno ni am hynny, ac yn ystod yr wythnos, cwrdd gweddi nos Fawrth, fel arfer fan hyn am 7:45, bore di Mercher, paned a sgwrs, am 10:30, cyfle i drafod emyn yn ar-lein, gyda Wyn nos Iau, a bore coffi yma, bore di Gwener am 10. Sul nesaf, mae Emyr yn mynd i fod yn gweindigaethu yn Peniwel, yng Nghaerfyrddin, ac mae Aron Trehan, y gweinidog Peniwel, yn mynd i ddod ato ni, a fe fydd yn arwen ni os dyw e'n mynd yn yr oedfan y bore ar Prynhawn. A mae casgliad y mis, fel ni'n sôn bore, mae'n mynd at waith Mudiad Efengylau Cymru. Dyna'r coeddiadau at yr arglwydd mewn gweddi. Diolch i ti. Eto nawr am y ddod at ein gilydd ac i ddod i daddoli di, Duw Tad, Mab ac Ysbryd Lan. O Dduw, ni'n meddwl am yr hyn wedi bod yn clywed yn llyfr dros y misoedd diwetha, bod Crist yn rhagori. Ac o Dduw, ni'n gweddio wrth i ni fyfyrio gyda'n gilydd ar ddiwedd ola Hebreaid heno gyda'n gilydd, byddwn ni, pob un o'n ni yn gallu cyffesu yn bersonol bod Crist yn rhagori. Ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Bod gyda fe, does dim angen dim byd arall. Bod yn ddigon ar ben ei hun. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod i aberth ti yn ddigonol. Ac ni'n dod ata ti yn ei heiddiant ti. Yn gwybod bod dim byd ni'n gallu cynnig. Ond wrth ddod yn yr arglwydd Iesu Grist, yn bobl llawn ffydd arglwydd ni'n gweddio, bydde di'n dyrchafu Crist. Heno yn y lle hwn, ac hefyd yn ein bywydau ni, yn y dyddiau sydd i ddod. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod yng nghyfiawnder Crist, yr hwn nath roi fywyd troso ni. Felly derbyn i ni'n gofyn yn ei enw a'i heiddiant e. Amen. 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 Diolch Rodri. Ni'n mynd i ganu Emyn rhif 365 i ddechrau. Nawr, sa'n gwybod os ych chi'n berson squeamish, rai pobl ddim yn hoffi gwaed a rhywbeth fel yna. Dydw i ddim yn hoff iawn o waed. Chi ddim eisiau gweld lot o waed fel arfer, dwi'n arwydd da ydy e. Ond wrth gwrs yn y Beibl mae gwaed yn symbol pwerus o fywyd. Mae'r bywyd yn y gwaed ac i ni mynd i ddechrau trwy ganu am waed. Mae'r gwaed a redodd ar y groes. Hynny yw bywyd yr arglwydd Iesu yn cael ei roi ar y groes. O oes i oes i'w gofio. Rifyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. I ni yma i foli a diolch fod na waed wedi llifo drosto ni, fod na fywyd aberth wedi ei roi yn ein lle ni. Ond yn ei sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd.
ni am droi at yr llythyr at yr Hebreaid. A pennod 13 ac yr adran bach olaf yma, adnodau 20 i 25. Ni wedi gweld dros yr wythnosau diwethaf yr rybuddion olaf yn y llythyr, yna'r anogaethau ola, a fan hyn yr cysuron ola wrth i'r awdur gyhoeddi bendith a roi rai cyfarchion terfynol i'w ddarllenwyr. O gadewch i ni ddarllen gair Duw. Hebreaid 13, dechrau'n adnod 20. Bydded i Dduw tangnefedd, yr hwn a ddiganol oddi wrth y meirw ein harglwydd Iesu, bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddo, eich cymhwyso a phob daioni, mwyn i chwi wneud ei ewyllus ef. A bydded iddo lunio yno, yr hyn sydd gymeradwy ganddo, trwy Iesu Grist. I'r hwn y byddo'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Rwyf yn deisif arnoch i gyfeillion. Oddef y gair hwn o anogaeth. O blegyd yn fyr yr ysgrifennais atoch. Y newydd yw fod ein brawd Timotheus wedi ei ryddhau, ac os daw mewn pryd caf eich gweld gydag ef. Cyfarchwch eich holl arweinwyr a'r holl saint. Mae'r cyfeillion o'r Eidal yn eich cyfarch. Gras fyddo gyda chwi oll. Amen. Diolch i Dduw am ei air. O'n ni'n mynd i ganu nesaf gyda'n gilydd. Boed i feddwl Crist fy ngheidwad fyw o mewn o ddydd i ddydd. Boed i'w gariad lywodraethu oll a wnaf mewn ffydd. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu. Gan ni weddio gyda'n gilydd, nawn ni geisio'r arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist,
I ni yn diolch i ti yn fawr iawn am y llythyr hwn ac am y cwbl rydyn ni wedi ei ddarllen a wedi ei ddysgu a wedi ei glywed gen i ti dros yr misoedd hir rydyn ni wedi bod yn gweithio'n ffordd trwyddi. Da, ni'n diolch i ti yn bennaf oll am y ffordd rwy ti wedi datguddio dy hun i ni yn y mab. Ac arglwydd i ni yn diolch bod ni wedi cael cyfleon. Ie, wythnos ar ôl wythnos i glywed mwy am yr arglwydd Iesu Grist. I fyfyrio arno fe, ar ei berson ac ar ei waith e. Ie, i glywed amdano fe, pwy yw e, sut un yw e, yr hyn sy'n wir amdano fe. Ac ie, yr hyn mae e wedi wneud drosto ni, yr cwbl mae e wedi chyflawni ar ein rhan ni. Ac arglwydd falle bod rai o'r negeseuon ni wedi clywed wedi bod yn anodd i'w deall, yn anodd i'w derbyn, arglwydd yn anodd i'w cymhwyso efallai i'n bywydau ni ar adegau. O, ni yn diolch i ti am y cwbl a arglwydd yn gweddio, ie, hyd yn oed nawr, heno i'r rhai ni ohono ni sydd wedi bod yma, arglwydd neu di atgoffa ni o rai o'r pethau hyn. Ac arglwydd o ddydd i ddydd wrth i ni geisio dy ddilyn di. Arglwydd a wneud di, ie, ddwy ni'n cof ni rhywbeth o'r hyn ni wedi ddysgu am yr arglwydd Iesu Grist. Da di, unrhyw un sydd ddim wedi bod gyda ni a arglwydd falle rai yn ymuno dros y we, arglwydd ni'n gweddio, ie, dros dyn nhw a bydden nhw yn gallu mynd a darllen trwy y llythyr yma dros dyn nhw eu hunan. Ac ie, dod wyneb yn wyneb fel petai gyda'r arglwydd Iesu Grist, yr un sydd yn fwy, yr un sydd yn well, yr gorau, y gorau a gaid, yr un does na neb yn cymharu iddo fe, a'n sicr neb yn rhagori arno fe. A diolch bod ni heno, ni sy'n bobl i ti, yn gallu dweud, mae fe yw ein brawd mawr ni, fe yw ein prynwr a'n gwaredwr ni, fe yw ein archoffeiriad a'n haberth ni, fe yw ein gorffwys ni, fe yw ein bywyd ni. Fe, a cael bod gyda fe, yw ein nefoedd a'r bywyd tragwyddol yn wir. Arglwydd, diolch i ti. I ni ddim yn gallu gwneud cyfiawnder gyda mor wych, mor dda, mor ogoneddus yw'r arglwydd Iesu. Maddau ni bod ni'n anghofio hynny. Maddau ni bod ni mor amharod i siarad amdano fe a'i rhannu gydag eraill. Arglwydd, dyna yw angen mawr ein byd ni. Iesu Grist. Ac ni'n gofyn felly amdano ni, yma yn y lle hwn, ond arglwydd yn cyflwyno dy holl eglwys ti ar hyd a lled y byd, y bydde di yn defnyddio dy bobl di i rannu gydag eraill am yr arglwydd Iesu. Da, ni'n diolch fod yna gyfleon yn mynd i fod dros y misoedd nesaf, arglwydd. Ni'n mynd i gael cyfleon yma yn yr eglwys newydd, a mae yna gyfleon mynd i fod ar wersylloedd a mewn cynadleddau ac ymgyrchoedd gwahanol mewn eisteddfodau a gwyliau ac ar dreithau a arglwydd mewn llawer o lefydd eraill. Ni yn gweddio,
Arglwydd yn wneud i ogoneddu dy enw mawr di. Ac arglwydd a wneud i drigarhau. Ac achub llawer. Arglwydd, mwyn i Iesu Grist derbyn y clod mae ac yn unig yn ei heiddi. Dad, nes i gweddio dros ni fel eglwys, yn cyflwyno'r plant a'r bobl ifanc sydd wedi bod falle'n gwynebu aroliadau, yn gwynebu straen ac arglwydd ni'n gweddio, wneud i gwarchod nhw yn gorff ac enaid. Arglwydd yn gweddio, a wneud i ddangos iddyn nhw ac i bob un ohono ni fod na fwy i fywyd na aroliadau a cymwysterau a swyddi arglwydd. Y peth pwysicaf amdano ni, ein hunaniaeth, canolog ni yw os i ni yn bobl i ti, yn blant i ti. Arglwydd, gwylio dros ein pobl ifanc ni felly, a ni'n gweddio. Arglwydd dros gweddill yr eglwys yr rheini sydd yn sâl ac yn gwynebu trafferthion gwahanol ar hyn o bryd. Diolch, fel ni wedi darllen a fel ni'n mynd i glywed heno, diolch fod gennym ni fugail. Bugail da. Bugail perffaith i ddefyd bach fel ni. Arglwydd, derbyn ni felly nawr, derbyn ein mawl ni a'n diolch ni. Ti yn unig sydd yn ei heiddi. A dyr yn agos iawn at bob un ohono ni. Amen bod ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Cwmpawd 2. Nesaf yw 51. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Yeah.
Wel, dyma ni wedi cyrraedd diwedd y llythyr. Y llythyr yma sydd yn bregeth estynedig, ysgrifenedig. Ac wrth i ni weithio trwy'r llythyr, fi'n siŵr bod yna adnodau wedi neidio allan, y hoff adnodau. Adnod neu ddau fan hyn fan draw sy'n crisialu gwirioneddau yr Efengyl mewn ffordd pwerus a hyfryd. Ond rhaid i fi ddweud, mae un o'n hoff adnodau yn yr llythyr i gyd yw adnod 22. Mae'r awdur yn dweud, rwyf yn deisif arnoch i gyfeillion, oddef y gair hwn o anogaeth, hynny yw'r llythyr yma, mae wedi bod yn sgwennu atyn nhw, o blegyd yn fyr. Yn fyr o'r ysgrifennau atoch. Does neb gallu cwyno am fy mpregethu, okay? Right? Bod fi'n rhy hir. Yn fyr yr ysgrifennau atoch. Chi'n cael y teimlad bod wedi hoffi gweud mwy. Bod yna fwy i'w ddweud. Be ni wedi gweld felly? Wel, gallwn ni wedi darllen trwyddi, byddwn ni wedi hoffi darllen trwy'r llythyr. Mae ddim crynhoi yn fanwl, ond beth i ni wedi gweld yn y llythyr yma? Wel, gai weid unwaith eto, fi wedi gweud cymaint o weithiau. Mae Iesu yn rhagori. Mae Iesu yn rhagori, neu mae Iesu yn well. A'r darlun fi wedi defnyddio sawl gwaith yn dyfe yw'r darlun yma o spider chart, lle mae dych chi'r holl themau gwahanol yma, a'r agweddau gwahanol yma yn cael eu cyflwyno i ni, ond maen nhw gyd yn dod nôl o hyd ac o hyd at y canolbwynt sef Iesu. A'r ffaith fod yn well, neu bod e'n fwy. Mae ddim yn trwydden nhw i gyd yn fanwl, ond ni wedi gweld yn dod fod e'n fwy na'r proffwydi. Mae'n fwy na'r angylion. Mae'n fwy na Moses a Joshua. Mae'n fwy nag unrhyw archoffeiriad. Mae'n fwy na'r cysgodion. Mae'n fwy na'r aberthau. Fe yw gwrthrych mawr ein ffydd ni. Mae e werth ei ddilyn. Does neb yn cymharu ag e. Mae e werth rhoi eich bywyd chi iddo a byw drosto fe. Ag, rhywbeth oedd yr Hebreaid yn dechrau anghofio, mae e werth dioddau drosto fe. Achos beth bynnag i ni'n ei brofi, beth bynnag i ni'n gwynebu, beth bynnag sy'n digwydd i ni, beth bynnag sy'n cael ei gymryd oddi wrtho ni, does neb yn gallu cymryd fe oddi wrtho ni. A mae e yn well na'r cwbl. Ac eich anwch chi fy nôl eto, os ych chi ddim wedi bod gyda ni, ewch a darllenwch trwy'r llythyr yma drostoch chi eich hunan. A hyd yn oed fan hyn nawr, o'n i'n tynnu at y diwedd a mae yna rai sylwadau wrth gwrs yn adnod 23 a 24 yr cyfarchion yma. Ni ddim yn edrych yn fanwl arnyn nhw heno, ond yn yr adran bach, yr adnodau bach olaf yma, mae'r awdur yn gorfod cyflwyno ni unwaith eto i sut mae Iesu Grist yn rhagori. A darlun ni'n derbyn yn yr adnodau olaf yma yw yn rhyfedd iawn y bugail. A fi'n gweud yn rhyfedd iawn achos bore yma yn yr ysgol Sul i oedolion, o'n i'n edrych ar Salm 23. Yr arglwydd yw fy bugail. A dyna sydd dyn ni fan hyn, fe yw y bugail sy'n rhagori. Ac os mae'r arglwydd Iesu yw ein bugail, ni bydd eisiau arnaf. Fe yw y brenin fugail da.
Fe yw'r bugail sy'n mynd ar ôl y ddafad golledig. Fe yw'r bugail sy'n rhoi ei fywyd i lawr dros y defaid a thrwy ei waed. Gwaed y cyfamod tragwyddol, yr cytundeb tragwyddol yma o fewn y diwdod ei hun. Mae'r bugail yma wedi ennill bywyd. A pob braint a bendith i'r praidd. Nawr, mae'r darlun yma o fugail wrth gwrs yn un cyfoethog iawn. Nathon ni eto cyffwrdd ar nifer o'r pethau yma bore yma yn yr ysgol Sul i oedolion. Ond heno fi eisiau nodi 3 pheth. 3 pheth mae'r bugail yma yn cynnig i'r rhai sy'n credu ynddo fe. 3 pheth mae'n rhoi i'r defaid sydd yn ei ddilyn ni. A maen nhw'n bethau, yn yw bod y darlun yma ddim wedi cael ei ddynyddio, maen nhw'n bethau sydd wedi ymddangos yn y llythyr ar adegau gwahanol yn barod. Dyma'r bugail sydd yn ein hachub ni, yn ein harwain ni, ac yn dod â ni adre yn ddiogel. Okay? Dyma'r bugail sydd yn ein hachub ni, yn ein harwain ni, ac yn dod â'r defaid yn saff i'r gorlan. Neu, os oes well ydych chi termau chydig bach yn fwy diwynyddol, trwy'r bugail yma a trwy ei waed rydyn ni yn derbyn cyfiawnhad, sancteiddhad ac yn y diwedd gogoneddiad. I ddechrau te, y bugail sydd yn achub neu cyfiawnhad. Mae'r awdur yn gorffen ei lythyr gan ddymuno bendith, yn dydy. Mae'n bendithio ei ddarllenwyr a mae'n eu cyfeirio nhw at bydded i dduw tangnefedd. Duw heddwch. A bydde fe'n rwydd iawn i ni jyst neidio dros hynny, yn bydde fe? Falle bod chi wedi wrth i ni ddarllen. Bydded i dduw tangnefedd, o be? Be? Ond na, mae'r enw yna am dduw, yr disgrifiad yna o dduw yn un pwysig, yn dydy? Bydded i dduw tangnefedd. Sut gall dduw fod yn dduw tangnefedd tuag at bobl fel ni? Chi'n cofio dim ond yn y bennod diwetha, o'n i'n darllen y disgrifiadau brawychus yna o fynydd Sinai yn mygu ar tân ac yn y blaen, a mae pennod 12 yn gorffen, yn dydy? Yn wir, tân yn ysu yw ein Duw ni. Dyna wrth gwrs sut un yw Duw, mae e'n dduw cyfiawn. Mae e'n dduw pur. Mae e'n dduw glân. Mae'n dduw sydd yn llosgi ac yn benodol fan hyn wrth gwrs y syniad yna o losgi lan drygioni ac anghyfiawnder, balchder a chelwydd a gorthrwm ac pob drygioni. Dyna'r Duw ni wedi clywed amdano fe yn y llythyr yma. Sut gall fod yn dduw tangnefedd, yn dduw heddwch? Wel, dim ond trwy'r gwaed, yn dyfa? Dim ond trwy waed y cyfamod tragwyddol. Dim ond trwy farwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dim ond oherwydd fod y bugail da wedi caru ei ddefed a wedi rhoi ei fywyd i lawr drostyn nhw, a fel mae un o'n ymwneud yn dweud bod ei crwydrad nhw, ein crwydrad ni, wedi cael ei ddial arno fe. Mae'n rhyfeddod, yn dydy? A ni wedi gweld hi ar sawl pwynt yn ystod y llythyr yma, fod Duw
yn heddychol tuag ato ni. A hynny am ein bod ni wedi ein cyfiawnhau, wedi ein gwneud a'n cyhoeddi yn gyfiawn, wedi derbyn cyfiawnder Crist yn rodd i ni, a gyntau wedi cymryd ein pechod ni a'n euogrwydd ni arno fe ei hun. Mae'n rhyfeddol. Mae yna ryfeloedd yn y byd yn does ar hyn o bryd. Ryfeloedd sydd jyst yn mynd mlaen a mlaen. A reswm pa maen nhw'n mynd mlaen a mlaen yw achos does dim fel petai unrhyw ffordd i'w stopio nhw. Does dim un ochr eisiau cyfaddawdi mwyn dod â'r peth i ben. Ond mae'r Duw yma, Duw tangnefedd, wedi trefnu ffordd. Ynddo fe ei hun yn dad, mab ac ysbryd glân wedi trefnu ffordd yr gwaed, y cyfamod tragwyddol yma. Y cynllun yma, cyn creu'r byd, cyn hyd yn oed creu y ddynoliaeth, a cyn bod ni wedi gwrthryfela yn ei erbyn, mae wedi trefnu'r ffordd yma i'n cymodi ni gyda fe, ond i gymodi fe ei hun gyda ni. Ac yn gwneud hynny wrth gwrs trwy gymryd y gosb arno fe ei hun ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Yr apostol Paul yn dweud rhywbeth tebyg yn dydy yn ei lythyr at yr Efeiniaid. Ym Mhennod 5, mae'n dweud am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Chi eisiau heddwch heno? Chi eisiau'r heddwch cydwybod yna? Chi eisiau gwybod bod yna heddwch rhwng chi a Duw, bod yna berthynas o gariad? Chi eisiau bod yn iawn gerbron Duw? Dyma'r unig ffordd. Trwy waed y bugail mawr ei hun, yr arglwydd Iesu Grist. Na'r peth cyntaf fe yw'r bugail yma sydd yn ein hachub ni ac yn ein cyfiawnhau ni. Mae hynny'n dod â ni at yr ail beth i ni'n ei ddysgu. Fe hefyd yw'r bugail sydd yn arwain. Neu, os oswelltych chi, y bugail sydd yn sancteiddio. Achos ni'n clywed yn dyn ni fod yr un gwaed yma nawr sydd wedi dod â ni i berthynas o heddwch a thangnefedd gyda Duw, mae'r un gwaed yna yn ei newid ni. Adnod 21. Ond na ddarllen adnod 20 eto. Bydde ni Dduw tangnefedd, yr hwn a ddigonol o ddi wrth Emyr ein harglwydd Iesu, bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, eich cymhwyso a phob daioni mwyn i chwi wneud ei ewyllus Mae'r bugail yma sydd yn achub. Ac wrth ein hachub ni yn dod â ni i fod yn ddefaid ac yn bobl iddo fe, mae'r bugail yna nawr yn arwain yn dydy. Glywon ni bore yma o Psalm 23, mae'n arwain ar hyd llwybrau cyfiawnder. Mae'n ein harwain ni ar lwybrau braf ac ar hyd y llwybrau garw. A mae yna degau yn does pan mae yna ymosodiadau yn dod i'n rhannu am yr bugail yn ymladd yn erbyn yr temptasiynau hynny. A mae yna degau eraill lle mae'r defaid yn crwydro oddi ar y llwybr a mae'r bugail yn defnyddio ei ffon i'w tynnu yn ôl. A'r darlun chi'n gweld sydd dyn ni yw hyn fod eisiau ni i'w ddilyn I ddilyn ar yr llwybr a gerddodd fe. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi'n hachub ni a wedi rhoi ei gyfiawnder i ni, a nawr mae y bugail wedi mynd o'n blaenau a mae eisiau ni gerdded yn yr un llwybrau a fe ei hun.
Ei fwriad yw ein trawsnewid ni. Ei fwriad yw i ni nawr i fyw bywydau daionus, pob daioni. Mae wedi'n achub ni o deyrnas y tywyllwch. Mae wedi'n symud ni o deyrnas Satan. Mae wedi'n rhyddhau ni o ofn marwolaeth. A mae wedi'n dod â ni i fewn i'w deyrnas ac i'w oleuni ac i'w sancteiddrwydd ei hun. Mewn ffordd, dyma'r ochr arall y geiniog i be glywon ni yn y bregaeth bore yma. Chi'n cofio bore yma, o'n i'n meddwl am eiriau cryf, difrifol Iesu. Os yw'ch llaw chi yn achosi chi i bechu, torrwch ei ffwrdd. Os yw eich troed chi yn achosi chi i bechu, torrwch ei ffwrdd. Os yw'ch llyged chi yn achosi chi i bechu, tynnwch e mas. Mae hynny'n wir yn dydy. Ond yr ochr arall i'r geiniog yw i ni fod yn chwilio ac yn ceisio am ffyrdd i fyw mewn ffordd sydd yn plesio yr arglwydd. Beth sy'n cael ei ddweud, yr hyn sydd gymeradwy ganddo fe. Yr hyn sydd yn dda yn ei olwg e. Ni wedi meddwl o'r blaen yn dyn ni, mae Iesu yw'r archoffeiriad mawr, a ni nawr yw yr offeiriaid sydd yn aberthu ein bywydau ni iddo fe. Ac un o'r pethau, os chi'n darllen ôl yn yr Hen Testament, un o'r pethau oedd yn wir am yr offeiriaid yw bod nhw yn cael gwaed yr aberth, wedi roi arnyn nhw i'w cysegru nhw. Lle oedd y gwaed yna'n cael ei roi? Wel, nid yn y llyged, ond ar y glist. Ac ar y bawd dde, ac ar bisbawd y droed dde. Pam? Am ei bod nhw nawr yn yr pethau o'n nhw'n clywed ac yn gweld, a'r pethau o'n nhw'n cyffwrdd ac yn gwneud, a y llefydd o'n nhw'n cerdded, o'n nhw fod i wneud hynny yng ngoleuni ei achubiaeth nhw. Yng ngoleuni yr aberth oedd wedi cael ei roi drostyn nhw, o'n nhw nawr fod i fyw mewn ffordd oedd yn plesio Duw. A dyna mae'r arglwydd yn ei gynnig i ni. Ni ddim yn gaeth i bechod mwyach. Ni ddim dan deyrnasiad pechod mwyach. Ni ddim gorfod roi mewn i ddrygioni mwyach. I ni'n gallu deffro o ddydd i ddydd ac yn y nerth mae e'n roi. Dim ond yn y nerth mae e'n roi. Yn gallu byw bywydau sy'n ei blesio fe. Bywydau o ddaioni. Mae Duw yn ei cymeradwyo. Dilyn yr arglwydd. Dilyn yr arglwydd. Cofio'r ffordd nath e fyw. Myfyrio ar y ffordd nath e fyw. Dilyn y ffordd nath e fyw. Yr ail bwynt, fe yw'r bugail sy'n achub, fe hefyd yw'r bugail sy'n arwain. Ond yna, ni'n dod i'r pwynt ola. Mae'r gwaith yma. Y gwaith yma mae wedi dechrau, y gwaith yma sydd yn parhau yno ni, mae'n symud i gyfeiriad penodol yn dydy. Yn ola te, fe yw'r bugail sydd yn dod â ni adre yn ddiogel. Fe yw'r un sydd yn mynd i'n gogoneddu ni rhyw ddydd. Edrychwch eto ar adnod y 21 neu ail hanner yr adnod yna. Bydded iddo lunio ynom yr hyn sydd gymeradwy ganddo trwy Iesu Grist i'r hwn y byddo'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Mae'r awdur yn dweud bod Duw ar waith yn llunio rhywbeth yno ni. Dyna sy'n digwydd wrth i ni gael ein sancteiddio, ni'n cael ein traws newid, a mae yna rhyw lun, rhyw ddelw newydd yn ymddangos yn ein bywydau ni. Mae fel, a fe di dynyddio'r darlun yma o'r blaen, ond mae fel meistr celf yn cael bloc o farmor, marble,
Ac i ddechrau, mae'r bloc yn afluniaidd. Sdim siap iddo fe. Ond wrth i fe fynd ati, tap, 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 yn hyn, fan draw, rownd y cwbl, mae yna lun yn ymddangos. Mae yna rhywbeth yn cael ei lunio yn y garreg. A dyna sy'n digwydd i ni. I ni'n cael ein llunio ar ddelw yr arglwydd Iesu Grist. Yn cael ein trawsnewid i fod yn fwy tebyg iddo fe. Ac yn ystod ein bywyd ni, mae'r broses yna, yr tap, tap, tapio dyddiol yna, mae'n broses parhaol. A weithiau mae'n y gynnydd. A weithiau mae'r cynnydd yn araf tu hwnt. Ond be ni'n gweld fan hyn, a beth sydd eisiau ni wastad dal gafel iddo fe, yw fod y gwaith yna yn arwain at ddiwedd penodol. Yn yw man y ddydd pan bydd y gwaith yna yn cael ei gyflawni, a'i berffeithio. Fi ddim yn credu mae cyd-ddigwyddiad yw hi fod yr awdur fan hyn wrth sôn am bod Duw yn llunio ynom yr hyn sydd yn gymeradwy ganddo trwy Iesu Grist yn symud ymlaen i sôn am i'r hwn byddo'r gogoniant. Beth bythoedd? Achos dyna lle mae Iesu nawr wrth gwrs. Dyna lle mae bugail mawr y defaid. Mae e wedi mynd ymlaen i baratoi lle ar ein cyfer ni, a mae e yn ei ogoniant yn barod, bod ni ddim yn gweld hynny eto. Mae'r bugail mawr, yr un a throi ei fywyd i lawr, wedi atgyfodi, a mae e wedi ei ddyrchafu i'r nefoedd, a mae fe, a'i aberth yn derbyn moliant tragwyddol. Ni wedi canu ychydig am hynny, ond gadewch i fi gyfeirio'ch sylw chi at datguddiad pennod 5, ac adnod 9, mae'r saint, a'r creaduriaid byw, a'r angylion, a'r holl lunefol yn canu can newydd i'r oen, i'r arglwydd Iesu, teilwng o'i ti, i gymryd y sgrôl ac i agor ei seliau oherwydd ti a laddwyd. Ac a brynaist i ddew a thwaed rai o bob llwyth ac iaith, a phobl a chenedl, a gwneithos hwy yn urdd frenhinol ac yn offeiriaid un Duw ni, ac fe deyrnasant hwy ar y ddeiar. A mae'r mawl yn parhau yn adnod 12, teilwng yw'r oen a laddwyd, i dderbyn gallu cyfoeth, doethineb a nerth, a'n rhydedd, gogoniant a mawl. A mae'n mynd ymlaen yn yr adnod nesaf. I'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen, bo'r mawl a'r anrhydedd, a'r gogoniant a'r nerth, byth bythoedd. Amen. Chi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn? Yng Nghrist, rydyn ni wedi ein cyfiawnhau. Ni yn dderbyniol yng ngolwg Duw. Mae yna heddwch. Ni wedi derbyn cyfiawnder Crist. A trwy ei waed ni yn cael ein sancteiddio ar y deg yn gynyddol o ddydd i ddydd, o flwyddyn i flwyddyn. Ond mae'r gwaith yna yn mynd i gael ei chwblhau un dydd. Pa mae'r arglwydd Iesu Grist yn dychwelyd, pa mae'r bugail mawr yn disgyn o'r nef ac yn casglu y praidd at ei gilydd i fynd i fewn i'r gorlan tragwyddol, ac bod hynny'n teimlo mor bell i ffwrdd, ac bod e mor anodd i gredu weithiau wrth edrych ar ein bywyd yn hun, yn y dydd hwnnw, bydd y gwaith wedi ei gwblhau. Yn y dydd hwnnw byddwn ni yn rhannu yn ei ogoniant am byth. Mae'r bugail da yn mynd i ddod a'i ddefed, pob un ohonyn nhw, yn ddiogel i'r gorlan.
Stym perygl bod unrhyw un o'i ddefaid yn mynd i gael ei colli, neu mynd i gael ei dwyn, neu mynd i fynd i ddistryw. Mae ei ddefaid yn adnabod ei lais ac yn ei ddilyn a dos neb yn gallu ei cymryd nhw o'i ddwylo fe. Fe yw'r bugail da sydd yn achub ac yn arwain, yn dod â ni adre. Iesu sy'n ragori. Diolch iddo. Amen. Gawn ni weddio. O arglwydd, ni yn diolch i ti. Am y pethau hyn i ni di ystyried yn fyr heno. Pethau mawr, ond pethau gwir a pethau da rwy ti yn ei cynnig i ni, yn rhoi i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd ni'n gweddio heno os unrhyw un sydd ddim eto yn un wrth braidd di. Arglwydd, galwa nhw at ti dy hun. Dad, i ni sydd wedi credu, y rai sydd wedi'n hachub yn barod trwy dy ras di. Arglwydd, wneud i'n harwain ni, o ddydd i ddydd. Arglwydd a wneud i'n sancteiddio ni trwy waed yr arglwydd Iesu Grist. Ac i yn dy drygaredd. A wneud i ddod â ni yn ddiogel i'r ochr draw, i'r gorlan dragwyddol. Fel bod ni yn cael gweld a'n llyged ein hun. A fel bod ni yn cael cyffesu a'n tafodau ein hunan. Mae Iesu Grist sydd ore i gyd. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth i ni orffen. Cyfieithiad yw hi. Ni ddim sa'n credu wedi chanu hi yma o'r blaen. A gollwyd gwaed yr addfwyn oen. A laddwyd brenin ne. A ocheneidio dan y poen wrth farw yn fy lle. Ai am y drwg gyflawnais i dioddefau'r groes ei hun. Tosturi dwyfol cariad pur a gras uwch deall dyn. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Go
Yn awr bydded i ddiw tangnefedd. Yr hwn a ddig yn ôl oddi wrth y meirw ein harglwydd Iesu, bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, eich cymhwyso a phob daioni, mwyn i chwi wneud ei ewyllus ef. A bydded iddo lunio yno am yr hyn sydd gymeradwy ganddo trwy Iesu Grist. I'r hwn y byddo'r gogoniant byth bythoedd. Gras fyddo gyda chwi oll. Amen.